Hasangapon na parpudi tu namboru on, tarida do tutu, molo hubereng do sian las ni rohamu, molo hubereng bohimuna sude cerah. Tanda do tutu na sai arga di hamu na marnatua-tua. Tarida do tong i sian umur ni namboru on sudah mencapai 84 tahun. Mungkin alani hormatmuna ma hurasa tu namboru on, gabe boi ganjang umur ni namboru on. Jadi sidohonon nami tu hamu, hamu angka lae nami, asa tong boi songon ganjang ni umur ni namboru on umurmuna be, sai tongtong ma hamu kompak selalu, marsada ni roha hamu di angka na mariboto, angka na marhahamaranggi. Songon i ma hata saotik sian hami. Jadi molo adong pe annon songon dia ulos na pinarade nami, unang ibereng hamu bulakna, jala songon i ma na boi tarpatupa hami. Songon i ma hata sian hami, molo nian. Ya, mauliate. I do tutu di hamu bere dohot ibebere nami. Di bagasan sadari on, di ari na uli, ari na landek on, dipasahat hamu do sada uning-uningan, i ma parujung ngolu ni iboto nami. Nunga las roha nami mamereng hamu, dipasahat hamu sude pangidoanna i. Alai las ni roha nami, hubereng hami do torop hamu songon mata ni sisir. Na marsiamin-aminan ma hamu hape songon lambat ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suhat di robean. I ma tutu. Sada hamu jongjong songon mata ni sisir, tung i ma ramena. Songon pandok ni dongan tubumuna nangkin na bona ni pasogit. Molo adat ndang adong dijalo hamu hampasuon, alai anggo rame ni haha anggimu na hubereng hami i pasupasu on, tung i ma na toropna, tung i ma na sangapna di na laho paramehon hamu. Hami mandok sian panggompar na rap bona tulang, tongtong ma lean hamu roha dohot pingkiranmu laho mangindo bona ni pasogit on, atik adong ulaon di Simanihuruk, di Sijabat, Saragi, Simarmata, dohot saluhut ma. Nangkiningan i hudok parrohahon hamu ulaon di hamu na mardongan tubu, singkat, sahat ma tu hula-hulamu. Molo hami nuaeng, alai unang menet manang moru pe pangkilalaanmu. Molo au, piga hali ulaon i pasupasu on tetap do au hadir. Alai ndang sala ra, manang na sala jolma au, manang na sala dia, ndang hea au ida na rangku hamu. Alai mulai sian on, na pos do rohangku i parujung ngolu ni iboto nami on, adong ulaon di bona ni pasogit, mulai mandok di dongan tubumu, suang songon i nang di hula-hulamu, mulai sian bona ni ari, panggompar, bona tulang, sahat annon tu pangolian, bereng hamu ma i. Molo so singkop pardalananmu, molo nuaeng on adong do komunikasi na paling hatop. Adong do dongan tubumu na hatop mambaen dia ma na hombar tusi. Ndang holan na hami na hutuntut hami asa bagak do tetap hubungan i. Unang mardokdok ro angka jolma hula-hula laho mangadopi ulaon. I ma anggo pandok nami di hamu. Alai asi ma roha ni Tuhan, holong ma roha ni Debata, sai martamba-tamba ma di hamu angka pansarian, songon i nang hasehaton dohot hatorop ni hajolmaon pinompar ni iboto nami on. Molo songon ulos, ulos na huboan hami annon, hupaboa hami pe, alai jumolo marganti soring ma hami mangkatai, ate amang, ate. Gabe, gabe, gabe raja nami. Ala sada si saya do inna, sikop-sikop. Sada silompa ubi, dua silompa gadong. Mungka, tung sada pe annon hamu hasahatan ni ulos sitiru rambu, nang sude ma hamu dapotan. Gabe, amang, gabe, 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 amang. Molo pinompar ni ito nami na marujung ngolu on. Molo songon dia do na inon hata na muda i, opat do tubuna, sada ngolu. Hubaen hamu lima. Opat pagoari do sada i, amang. Opat pagoari, olo. Olo, olo. Dapotan ma annon na opat on, sada ma opat pagoari. Gabe. Dohot ma boruna. Gabe. Onom ma. Tusi, masuk ma hami tu hamu na marhahamaranggi. Itoan on na marhahamaranggi, suamina. Iya. Sada, panggomgom. Baru masuk hami tu ginjang santangka. Na marhahamaranggi hamu tong. Gabe. Pargomgom ma di amang ate. Mauliate. Songon i ma hasahatan ni ulos nami annon, ale siap. Ima. Sai baen amplop. Iya. Oh, ndang dope, ma. Oh, ndang dope, ndang manjalo dope. Iya. Oh, lupa? Oh, ndang sedikit do, amang. Nah, makanya nanti sampai di sana terus dicabut. Iya, apa buat? Kurang tipu, oh, pautuk hamu antong, ayo, pea ka, tidak kopek. So, iba oto na tulangna na pendek. Iya. Wah. Ala, ale pasahat ma tu sian. Olo. Boru. Olo, boru. Iya. Olo, olo. Oh. Tama. Iya. Pahompu sian boru ina. Yo. Ima. Kembali kita ke tempat. Olo, unang ipatinggal, unang kenyataan, ya, unang repot. Ima. Olo, amang. Iya. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Onom, onom do tulang. Olo. Masuk hamu. Langsung. Ya, masuk hamu. Iya. Ima. Homba, sudah ni sialohon. Boruna pe gratis, ulos pe gratis. Hoda pe tong gratis. Iya. Oh, ya, ma. Bae, dipasahat ma jo, dijou pe nang muse, unang aha, unang repot. Olo, sapasang do, na meleila do rap, amang. Iya. Ima. I do. Olo. Oh, boru. Boru ma nangkiningan i, na Flores. Ah. Iya. Baen ma, amang, tarsongon pe tang mahua, amang. Iya. I do. Oh? Nyawa boru i. Ah, nyawa boru. Tarsongon pe tang mahua. Ah, ba ma, ba ma, pasahat ma, pasahat. I do. Ba ma, ba ma, pasahat, pasahat hamu ma. Iya. Olo, i do. Tolu halak on, amang. Olo, ro ma parsanggongan, amang. Oh, ba, ai dia na sagoni do iboan hamu. Habis hamu ma i sude. I do. Taho ya. Taho. Apa beton nunga nangkin? Oh. Taho ia hea ro ibebere boru on ulaonmu. Ai, naeng hamu ulak ni amplop na i ba. Nunga? Oh, nunga inna, nunga. Iya. Molo tolu, sada be, hatolusna. Olo. Jolo, aku nantulangta on. Olo, jolo, rombongan nantulangta on do i. Husahat ma pasahat hatolusna. Olo. Pasahat ma hatolusna. Iya, amplopna on pe da nantulang. Oke, kembali ma hita tu tempat. Mulak ma hita tu ingananta ganup. Aja. Iya. Oh, tong, unang masih diajak kita semua nih. Ima. Ah. Gua dokter. Lagi, lagi. Jolo tulang. Ise nangkin tulang? Oh. Dia nangkin amang ni Parlang. Olo. Ide. Jadi mauliate ma, sahat ma nuaeng tu hami pangolian ni na marhahamaranggi. Ama na marhahamaranggi. Gabe, gabe amang. Parjolo, molo apa Aldi on, laengku ma i. Iya. Jadi parjolo mauliate tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa. Jala mauliate dohonon tu sude hita na pungu dison. Boi renta hita denggan ulaon on, parsaurmatuaon ni namboru nami on. Ima tutu. Jadi sian hami, boi ma nian tapaihut-ihut angka na denggan di saleleng ngolu ni namboru nami on, angka na denggan naung dimemehon tu sude angka pomparanna. Ia namboru nami on aganjang pardalananna, dalan ni ngoluna. Dilehon ganjang ni umur, dilehon hahipason, torop pinomparna, gabe. Ima tutu. Molo didok roha, boi ma nian tu joloan songon didok ni natuatua ma dohonon. Timboi na tiang doro ma tubuan tu pangsobu. Nunga ganjang umur ni namboru nami on, torop pinomparna jala gabe. Sai lumu timboi ma nian ganjang umur naposo jala dung gabe. Ima tutu. Jadi hami dison, molo tung piga-piga pe annon na boi hupatupa hami, ima songon holong. Mauliate amang. Padalan hami ulos torop rambu dohot ulos na ganjang. Mauliate. Las ma rohamuna. Songon didok ni natuatua ma dohonon. Sada silompa ubi ninna, sada silompa gadong. Tung na sada pe annon hamu na dapot-dapot ulos on, sude ma hamu dapotan. Ima tutu. Jadi tarsongon on ma nidok roha nami, amang. Gabe, gabe raja nami. Ba ulos naeng sipasahaton nami. Parjolo tu pinompar sian anak ma sada. Gabe, gabe. Anak. Gabe amang. Na padua. Ro ma tuson, Pak, siangkangan. Holan siangkangan, oh, stop, siangkangan. Ro ma, iya. Iya, oke. Ima. Langsung ma ulos on amang. Jadi na paduahon. Olo, tor jumolo asa tor pate-pate. Iya, las ma roham. Pangolian ni na marhahamaranggi. Nomor dua. Kembali ke tempat, Pak. Mulak ma tu ingananta. Iya. Boru, ima boru na sarimatua. Masuk, ibebere boru. Son. Iya. Ima. Na patoluhon tu inangudana, inangudana ima Nai Prita. Ro tuson angka Prita. Oh, si Dalpon. Ro tuson, sai tong dapot rongkap ni tondi on. Dia nangkin si Dalpon i. Yo, nyo na mago. O ma. Na sai huorai do tulang. Ai ingkon marboru hanoho do bapa uda. Ulang jo ningku i de. Ai, au bo. De. De, itulah. Ya. Jadi, na paopathon. Tu laengku Apaldi ma. Apaldi. Ro tuson. Togihon nasida i. Tang binoto i amang. Pas. Iya. Na palimahon. Tu ompu na marhahamaranggi, ngon laengku si Bertus ma. Masuk. Masuk ho, Bang. Masuk ho, Bang. Iya. Iya. Jadi na paonomhon tu ompung na marhahamaranggi, Ampa Brema. Iya. Daong. Daong, ompung dia, sian ompung Brema do maksudna. Ompung Brema. Olo, na marhahamaranggi. Ama ni Parlan. Sarupa. Molo ama ni Parlan amang sahat tu Ampa Berton de. Iya, nunga sada nate. Iya. Togihon ni na apa i? Patut do sirikko keluar malam. Iya. Jadi, tarhera i ma na boi tarpatupa. Gabe, gabe, Amang, gabe. Las ma rohamuna. Molo sian hami mandok, anggiat ma nian di pudian ni namboru nami saur matua on, sada rohamuna saluhutna sude, asa dapot angka na denggan, angka na uli tu joloan on. Ima tutu. Boti ma sian hami. Mauliate raja nami, mauliate. Jadi, mauliate ma parjolo tadok tu Amanta Debata. Jala sai holong ni rohana do boi hita marhipaso sahat tingki on. Dison ro do hami sian pangolian ni na marhahamaranggi sian huta Pangasean. Las rohanami mambereng renta ni rohamuna angka pomparan ni amangborunami Simanihuruk na ro di huta on. Siala hasadaon ni rohamuna na mambaen sada gondang na sabangunan, ima tu namborunami naung saur matua on. Asi ma roha ni Tuhan, sai ganjang ma pomparan ni amangboru. Namboru on, harap tu joloan ni ari. Jadi na boi pasahat hami songon ulos pasupasu na hupaitari-taring ni angka namboru on. Lima ma, sada ma namboru, opat ma anak, sada ma hupaompu panggoaran pargonggon. Na maruruk muse, alana namboru parjabuon do na manjabui ulaon on, sada ma husi. Gabe, Amang, gabe. Sada ma hu bere niba si Dalpon. Gabe, Amang, gabe. Sada ma hu bere niba boru si Panjaitan. Songon i ma pardalan ni ulos na boi pasahat hami sian pangolian ni na sian Pangasean. Langsung hujou ma tuson nasida ate, Amang, ate. Paompu panggoaran i ma parjolo baen hamu. Ea. Baru on ma anak siangkangan, rajanami. Anak siangkangan. Iya. Anak si nomor 2. Iya. Anak si nomor 2 on, Tulang. Enggak, molo dung i jalo, kembali ke tempat. Iya, anak si nomor 3. Nyo ma, anak si nomor 3. Iya. Ima. Iya. Siampudan. Siampudan. Oh, ai, boru, ro tuson ito, ai dia nangkin borunami. Ro ma tuson. On pe boi do jolo, lae. Boi do jolo hela. Ala mangan do boru niba i. Iya, na mangan do paompu boru i. Iya. Ro ma ho angka namboruta. Si Dalpon ma. Ro, ro ma ho. Bisa kobar. Pulik-pulik do. Olo. Daong, khusus do. Khusus do bere. I do. Olo. Olo. Pas ma i. Ai mau ba, nungka pe ho kawan. Ai sudah kan. Panjaitan, iya. Mewakili sian boru. Ima, ima na tema. Iya. Baen hampa amplopmu. Bagian nyokoran bagianmu do na binamira. Mamparhot otik baku sono tatap na tulang. Iya. Ema. Olo. Iyo. Hita ma tulang. Hita ma tulang. Hami na manortor on, sai tangkas diboto hamu. Sihaloho bona ni ari, panggompar Sihaloho Sinurat. Sinurat, bona tulang Sihaloho, ya. Pangolian nangkin, na marhahamaranggi Sihaloho, dohot muse hahaanggi nami Sinabang. Iya, ihuthon hami, asa diboto hamu ate. Gabe, gabe. Hamu ma amang na malo nami. Ndada hita paminta na, Bos. Dibaen. Ndada hita paminta ni. Hita paminta tuson. Baen amang gondang olopolop, asa olopi hami. Gelleng nami. Gabe, baen amang gondang olopolop i. Iya. Jadi haroro ni ompung dohot nantulang, saluhutna sian hami holan mandok mauliate godang ma tu hamu ompung dohot nantulang. Sai Tuhan ma na mangalehon pasupasu di hamuna. Mauliate, mauliate. Iya. Sangkababa do ma, Pak. Sangkababa be. Hutambai be no. Jadi, angka ompung, tulang, nantulang na jumdung di jolo nami on, mauliate godang ma dohot hami, karena sadur do hami beremuna, ndang kena be manopot muna, songon i alai songon na ringkas do. Asa adong ma pengakuan denggan dia, Mang. Dari sini ya. Dari sini. Langsung ni hulahula nami na martinodohon. Tuhan i ma mambalas tu hamuna, sai sehat-sehat hita sude, murah rejeki. Jadi anggo adong ulaon songon on, ringkas songon na mangihut hami. Oh, boleh. Hata i tatambaan ni. Sai ho unang itongi ho hatam. Tatung ro ho di Tuhan, tong songon marulaon nantulang on. Alai dai mau tau nantulang nimmu. Jadi songon on na manguduti hata ni anak nami. Bona ni ari nami Raja Sialoho, panggompar Sialoho Sinurat, bona tulang nangkiningan i tulang Sialoho. Suang songon i nang di hulahula na marhahamaranggi Raja Sialoho, Sialoho. Suang songon i nang di hulahula na martinodohon Sineban, saluhut ma hamuna huparsangapi hami. Mauliate ma nantulang, tulang. Tanda ma anggo simanurungkonku Sialoho on, langganan lama stok baru on. I do. Jadi bereng ma, apalagi fakta do na mandok. Ro do hamu jala mangkuling do mudarmu ala hami angka gellengmu na jolo sahat sadari on. Anggo ndang do secara logikana ndang adong pambahenan ni halak on dope anggo tu hamu. Jujur ma i, ndang adong. Bahkan na parinaldi pe tinggal di bona pasogit on, tong dope tong ndang adong pambahenanna na suman tu hamu. I do, anggo solusi do. Jujur ma i ma. Jadi di hita angka na marhahamaranggi pe khususna pomparan ni Ompung Walter. Ingkon manat-manat hita mamereng angka hulahulanta nang tu joloan ni ari. Songon hata nangkiningan i, ndang adong pe ala ni pambahenan apala nanggo pangkuli. I do na porlu. Bereng hita ma holong ni angka ompungta on. Ro, on kan parbaba, kan parbaba nantulangta on. Hajanji Maria, Hasipasa, Senggau sude. Alai ro do, marlepak do sude on. Coba botomu. Jadi na nidok isi harus kita renungkan, kita bayangkan holong ni nasida te. Jadi i ma nantulang, tongtong do hamu marpanganju di hami angka gellengmon, molo tung songon dia pe nangkiningan i nantulang. Di angka penyambutan nami dohot di pangkataion nami, pos roha nami na marpanganju do hamu tong. Asi roha ni Tuhan marhite hita di hasalmatuaon ni i ma borumuna on. Sai adong di hami angka perubahan sifat, sai adong di hami angka perubahan rejeki. Boi hutopot hami i angka ulaon las ni roha nang tu joloan ni ari. Nantulang i angka na dohot tulang. Molo dung singkop annon tortormu, nangkok ma hamu tu tonga ni bagas nami. Rade do parboruon nami pahompumu mangalehon hamu marsipanganon. Songon i ma ere nami tu hamu saluhut i angka tulang nami dohot nantulang nami. Amang nami, baen ma gondang somba, asa husomba hami natuatua nami on. Amplop na balga unang lupa. Sada tu bona ni ari, sada tu marpapar, sada tu bona tulang. Bona ni ari. Pasahat jolo tu bona ni ari. Nantulang i. Ia, panggompar. Pasahat tu tulang on, panggompar. Sihaloho Sinurat. Ia, pasahat tu bona tulang. Oh, ia nanti. Sihaloho Sinurat adong do ro? Ndang adong ate. Oh, ia, kembali ke laptop. Tu bona tulang. Ia, nanti tulang. Hulahula na marhahamaranggi ma. Tu. Ia, pasahat jolo tu hulahula na marhahamaranggi nangkin Raja i Sihaloho. Sian Siopat Sosor. Tu hulahula na marhahamaranggi muse sian Pangasean. Ima. Ima na. Sini, Bang. Oh. Iya. Iya. On ma parpunguan tu hulahula na marhahamaranggi saluhutna di huta Sinebang. Iya, pasahat, Pak. Iya. Boan hamu ma jolo tuson aek sitiotio dohot jambar. Piring kosong. Unang di tengah-tengah i. Iya. Pasahat ma muse parpunguan, unang disanti, tu hulahula nangkiningan i. Sinebang. Lehon do aek sitiotio. Iya. Jadi, ima raja nami. Molo pe tung songon i na boi hubaen hami songon on aek sitiotio. Alai hudaphon hami mandok, dung singkop annon tortor on, nangkok ma hamu tu tonga ni bagas nami, asa dilean parboruon nami hamu marsipanganon. Sidoboti ma hami amang raja nami. Gondang hasahatan na i ma. Oh, iya. Dison ro hami hulahula eda. Molo pe tung songon on parjongjong nami edangku. Pargonsi nami. Hami do molo dison mamboan eme na. Dison amang hami ro sian hulahula. Asa baen hamu ma hasahatan ni eme na marlundu on. Amang na marlundu on, baen hamu ma, margula gabe ma jolo amang margula. So kita langsung, baru so ini. Annon khusus mannono. I do. Ndada pita pamintanta. Iya, ndada pita pamintanta. Olo, holan gondang dia dope. I do. Ndada pita pamintanta, sipasuhuton ndada. Asa baen hamu jo gondang liat. Asa liat gabe liat horas amang. Iya. Baen ma gondang liat gabe liat horas. Iya. Tiga kali, tiga kali. Iya. Iya. ni on na. Olo, baru do mangkatai ma. Amang pargoar panggorsi nami, asa baen hamu jo eme na marlundu on, asi roha ni Tuhan, sai eme na marlundu on, sai marlundu hu toru, marlundu hu ginjang ma tutu. Molo tung tu dia pe i angka pahompungkon dohot i angka beberengkon, sai marurat hu ginjang, marurat hu toru ma tutu i. Sai hatop nasida dapotan papaga na lomak. Emma tutu. Asa anggiat boi mandingot ibana dohot ompungna dohot tulangna, boti ma sahat ni hata. Iya. Baen ma gondang nama. Iya. Iya, iya. Iya. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu. Molo pe tung na songon i tarbue terbaik hami angka hulahulamu pasahathon angka na uli na denggan di parsaurmatuaon ni iboto nami. Asa songon nidok ni natuatua, eme sitambatua parlinggoman na simborok. Debata do silehon tua, horas ma hita saluhut. Asa sahat ma solu sahat tu labuan. Leleng ma hita mangolu, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Songon i ma na boi tardok hami. Hata ni eme na marlundu na boi tapasahat hami tu hamu, mauliate ma. Mauliate, mauliate. Sian ni na uli na denggan, dison tarpatupa hami do. Gabe ma jala horas. Songon hita ni pasupasu na boi tarbahen hami sian pamupus na boi tarbahen hami na parjolo. Dia anak ni namboru nami on, opat ma anak. Sada ma pahompu panggoari. Sada boru. Iya, ro tuson. Tor maju, maju, masuk. Panggoari hami. Iya, masuk. Pahompu panggoari paling ujung. Iya, iya, bagus. Lima, onom, onom salimardalan. Onom, onom. Iya. Halak inang on deba, pasahathon. Onom inang. Boru, dison nangkin boru. Dison onom. Iya. Ema. Onom on, berangkat, onom. Iya, oke. Sian pahompu anak, sahat tu na martani-tani dohot boru sibahen panduhoi. Sama-sama, sama, ise na pasahathon tu pahompu panggoari on. Tor masuk. Iya. Iya, baik, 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 inang, baik, inang. Udah diam, inang. Iya. Anak siangkangan, anak siangkangan. Masuk, anak siangkangan. Adong ma ra marhusip, adong ma ra jolo marhusip. Unang, unang bakol-bakol, pasahat hamu ma jolo. Anak siangkangan. Iya. Anak si nomor 2. Si nomor 2, si nomor 4. Tor masih toko. Oh, oke. Oke, masuk boru. Media boru. Yo, yo, boru. Boru. Yo, boru. Boru. Ini cuma dua boru. Iya. Yo, boru. Ema. Udah, Mama. Boto hami tangkas. Kembali ke tempat. Namboru nami on tolu na martiga dohot, berarti dua nai. Masuk, masuk, masuk. Angka Siantar dohot angka Simarmata. Iya, dua, dua inang, dua. Masuk tuson. Iya. Masuk kamu na dua. Masuk ma muse tu eda ni namboru nami on. Iya. Sude do, Amang? Sude do edana i? Lima, lima, lima. Lima kan? Onom, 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 onom. Eh? Opat? Onom, opat, opat. Tolu, ai dia nangkin. Di namboru nami na Floren dohot na Niko segera merapat ke lapangan. Ema. Olo. Olo, sopi hamu ma, na mangan do. Dua. Ya, olo. Iya, dua, dua. Lehon hamu amplopna. Itu, ada tanda merah. Pasahat hamu amplopna. Dua, dua. Olo. Iya. Gabe jala horas. Molo pargomgom nangkining siap. Iya, agak jongkok, pendek ompungnya. Baru pasahat hami ma tu hamu bona hasuhuton pargomgom na marhaha maranggi. Iya, ro ho ma di parlang. Ema. Iya. Uduti ma, Bang. Pasahat hami ma sada buku suhut paidua. Ro hamu Amang Sijabat. Ai dia nangkin ari, amanta suhut paidua, ro ho, Amang. Inang Sijabat. Agak dia, Mang. I do. Ima. Ia. Ima. Gabe ma jala horas, ala tangkas do diboto hami, molo pe tung uli jala denggan di ulaon ni angka bona hasuhuton on, hami sian rombongan ni hulahula on na mandok, dipasahat hami ma sada tu panuturi. Ro ma ni preman. Amplopnya on, i do na maksud. Bagus on. Inang. Au. Oh, i ma giot sada ma. Songon i ma jo na boi tarbaen hami ulos balas daging sian pamupus. Ala kebetulan nangkining di dos ni tahi nami, tarlumobi ma hulahulamu Sinaga on. On nama nangkiningan i pangolian ni anak si nomor tolu. Iya, dohot anak si nomor opat. Iya. Di pangido dohot nami dohot gok ni roha nami. Molo pe tung di inganan na bean on hamu diulosi hami, ima ulos holong on. Las ma rohamu angka bere nami dohot angka iboto nami. Songon i ma. Mauliate, mauliate, Amang, mauliate. Mardomu tusi muse hami angka na marhahamaranggi rombongan ni Sinaga on, santabi tulang. Olo. Ala ro do joujou ni dongan tubu nami on tu dongan tubuna na adong di Sinaga na di inganan on. Jongjong ma hami, anggo hami gellengmu do. Jadi molo do tung na songon dia pe on na boi tarbaen hami, unang dibereng hamu pambahenan nami ate. Las ni rohanta i ma tabaen di parujung ngolu ni natuatuanta on, asa anggiat gabe jala horas hita na marhulahula boru. Songon i ma hata sian hami rombongan ni hulahulamuna on. Mauliate, mauliate. Boru, adong dope tambahan ni boru? Boru ni Sinaga on. Dos ma tahinta, gabe ma jala horas. Iya. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna punguan Saurmatua. I do na nidokna, hatop adong na dihaanna, lambat adong na dipaimana. Tung tarlambat pe hami ro hulahulamu si marga Sihaloho, tarlumobi tu pangolian na marhahamaranggi. Sai las ma rohamuna, sai martambatamba ma di hamu silas ni roha. Ima tutu. Hatop tarapul rohamuna dipasupasu Tuhan. Sai dapot ma na niluluanmuna, jumpang na nijalahanmuna. Ima tutu. Saotik ma hata sian hami hulahulamuna marga Sihaloho. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Mauliate ma, Amang, mauliate. Marah dia nanti. Mauliate. Amang pargonsi nami. Ala pasahathon na uli na denggan ma hami tu raja ni hasuhuton on, asa baen damang ma gondang na laho sitortoran nami, asa hupasahat hami na uli na denggan tu bona ni hasuhuton on. Iya. Jadi songon i ma di hamu bona hasuhuton, molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami songon palas dagingmu, las ma rohamu. Sidok boti ma sian raja ni pamupusmu. Jadi, tu tulang nami na ro sian Nabosi. Gabe, Bang, gabe. Gabe, dung sai hamuna mangurusi hami, torpakkorasi do tuas di ginjang Baliudan on. Jadi, sai horas-horas ma hita sude. Jadi, tu angka tulang nantulang na ro sian Nabosi, mauliate ma. Parlangkamuna ro tuson. Jadi, tabianhon hami angka paraman do kan? Adong, bere. Bere on paompung, ase lam bagak rezeki nami, adong hulahulanta boi tong bergabung, boi pasetor hami angka bere nami. Hamuna pe angka tulang nantulang sehat-sehat. Mauliate ma. Amang pargonsi. Baen ma gondang somba, asa somba hami tu tulang nami Sinaga sian Nabosi. Jadi, mauliate ma di hamu tulang nami Sinaga. Dia ma songon hami sian angka iberemu manang angka pahompumu saluhut. Annon tulang dohot hamu nantulang. Tarpogomon nami do hamu martonga ni bagas. Pasahathon pasupasu dope hamu tu hami annon di tonga ni bagas. Songon i ma sahat ni hata di hamu tulang nami saluhut dohot nantulang. Gabe, Amang, gabe. Jadi, boha ma sian i, siapa sa? Boha do ai sitiotio? Sama tu tulangta Sinaga. Langsung ma. Itu ke sini aja. Sialo aja. Nah, sialo, ya. Ini lagi sialo. Ya, sialo. Studio. Ayo, studio. Tu sialo. Tu Sinaga. Sinaga. Ini perjembaran. Adong dope angka, bagus, bagus. Goari hamu. Pasahaton ma. Goari hamu, asa ingkon. Na rombongan tanah kiningan nama songon. Tulang na rombongan. Pariban. Pariban. Boru Sinaga ni anak ini. Boru Sinaga. Boru Sinaga sude. Pasahat ma boru Sinaga na adong na dapothon di pamupuson nangkin di kanan on. Boru Sinaga. Jalo hamu. Jalo. Pasahat Situmorang. Di angka hami rombongan ni hulahula on. Di angka na uli na denggan dohot aek sitiotio nunga dipasahat hamu tu hami. Asa didok na tuatua ma, sahat ma solu, sahat ma tu labuan. Sai leleng ma hita mangolu, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. On pe ma panggual pargonsi. Asa baen damang ma hasahatan sitiotiona i. Jadi di hamu pe hulahula nami, hulahula na partalitali, Barus, Purba, Sinaga, Sinaga. Gabe, Pak. Gora ma angka. Ala naung sahat gora-gora i tu hita hulahula naposo, di hita na marlenggan-lenggan tutur, ala sisada haroroan do hita. Jadi sian hami Purba, asa sada rohanta na laho pasahathon hata pasupasu tu marga Sinaga, pinasahat tu hita na marlenggan-lenggan tutur. Songon na biasa, Sinaga. Tulang nami Sinaga.